Rousseau. Reed van Corbett. Lekker maakt daar die André Blom. Hij gaat dwars door hardloop, André Blom. Beautiful try by André Blom, jinxing his way first off the one foot, then off the other, and beating the Queen's defense. After Queen's had made a lovely run upfield out of their 22, but great change it around so quickly, and this under 17 400 meters champion of last year made no mistake. There it is again, on the bounce, nice pickup by Blom, missed tackle, steps inside and then goes outside, oh, off the left, off the right, beautiful running, lovely balanced running by this winger. Which makes it 22 with... Kijk net hoe netjes wordt hij opgeteld door André Blom. En daar die aftrap van hem. En nog een. En dan daar die vernietigende laatste een. Uitstekend. Zoals een vlak as. Beautiful running there by Nakadrotsky. On the right flank. Greer.